Mani yalusu wakal kan bayaba kalam laga pukau kulla somdagi aki bata bada haina roida numit umbi tongan da lango langgai du ge konjel kaya tana wakal kaya khanduna mahak ado tumtha khraboi matam dia do mak khonglai tu na chatkri nonganam dagi pungja pung ahung ga tarakpa matam du yaurakle matam asi wakta mai kai amarom na kam doi tamya thel ko tamya thel ko gi khunja khunmi singnado ngarangi matawgumna makhoidi mafam da pulap tasilaga ahing yarek pasi tawnare ngasisu adubu nongalak labni sana makhoi kulgi khunja singnado masa gi mayumda pulap mafam ahum mari thokna lainaribado loina mak halwaina kre khulak pigi mayumda adopa imung kaya gi sothe langam amadi yumthangnaba imung kaya su yauna lairambado madusu nongalak labani saduna loina mak mayumda hanakre adubu ngasaidagi ahing supasim ngaidun asing batanja yengnu laiba urungkang ni phathidraba makhoi na sukhangi tamya thel kulmi makhoi se ahing se pulap chonglup oina mafum da laibana makhoi na hatke tupke haiba sungamdri aduna nongalam dagi matam singaidun lairapan makhoi no su uri khulak pigi mayum dagi pulap thokna kribado makhoi masen shandokna khraban mafam ahum marida punnun lairibadu dagi thokhiba singado nakhoi na ngamliba makai thangduna haigira taaduna langera timintani yungera hatpiaba halawgudabani pumnamak matung tabad tholakpadudi ai khoina ngamna sangma yung yagani sheloidabani haidun makhoi asi makhoi miyamgi lusing purel oiriba ahaladuna haibadak taurariba ashumna thoklakliba khulak pigi mayumdagi thoklakpa paukhamai gi mayumdagi thoklakpa majaru gi mayumdagi thoklakpa adumna thoklakpa singaduda lapna lumle hairga urungkangu ki miyoi singasina imen tado mathau thauna masing thingam dangai langshil lerung tenjaisu makhoina migyeng tamlaga kapsel nipani pi yauraga niko khudak asida tamya thelku gi laijariba khuni sing timen tana mathabak yungmayo mabukta lengbiyo lirung tenjai na mamit namada pauna leng lukham phawdok payo marai bak sak chana pan biyo ukhoidong mapadi yung bayo natay sada momongda tamya thel kulgi khunmi phaniam dishi hanadagi masing phaniam tana nipa kaya sikhriba sigi mathakta ngasi nongalamdai ngahak ta sida lumduna hurali chatuna urung kangu kimioi singa sina tawriba mong sidi angak makoina adumna khulai utam lamlaga lirung tenjai timen talangum le khairiga phut narolda urung kang makhoi yum lairiba domda sensen rei khullasi koi thoklaga akoi badi ni ko makhoi na tawri mayamsi yumlak kaira phawrga lulama singa su phimu selaga loina mak senarak tamya thel khulgi kulmi singa se nongalam da sida hekta mai kai selai thangna mikak mirau kholtuna pungthan thal karino tawri basibu ngasigi mo sibu karino haidun urau thrauna taibang simi mapu mahakpu kauna kapna launa ba yawi makhoi singado amadagi ama litchelakun mayum yorak labada ahaldugi mamangda pulap khuru khudak kun hairani khura ai khoina ngamna ngasiri asing thingam ngai tanga thel kogi nupa nupi angang ahal khaptan halam laban asing bagira nahaki pausi tabada kaya nungai raba nakhoi hati halam liko asing bagi halam le haina nipa pi kaya adun hairi ha ai na pamjabada thokledana adubu ai ining mak thungbadi oidri makhoi tumna halaganani ai ining thungba haibasi oigadoriba makhoi ne lanja amudi haurak chalo nasana sagi khulai matik sana pai hairega makhoi ge thangnari be yum madomdagi nak senne laigedaba masing thingamna hat krabanatra masing thingamna lehoriba singasi tumna hat kedabani manga sumna thousand na agi makhada lairiba urum kangnoki miu singado loina makutta kulai pairega nupa nupi khakna lum dana lainakri pautha mai su ma ki mayumdagi thokraga hekta lirung tenjena nong subugum su timen tana langlakpugum lang tawraga sikhiba mayam yauda yungi mapala domna thoraga ma khalai khangna senari karino ngasi tawriba mataw sibo haidan ngaki matungga nongdi mapung phan ngalakli
Miyoi kunthramuki sangda shire nipi kun nipa taramuki sangda ngasi pulap sir nipi singa sige marakta angang nubisu kaya yauri ngasi asuk ni ngamda yek na bana tawrak labasida khulakpi gi wang amata longna de khulakpi du sumangai re sawda ngam khai leitrabani mamangi matamda dik phulgi ahal khulakpi na ngai kho tawkhinu khulakpa ngai ki se hayun haibudo khulakpi gi wadu amata longna de makuta timenta lirung tenjai thangsang pai hairega hau thadna nong he ngalapag urung kaglum na lairi mai kaya somda tamya thel khogi khunmi singlo sensinar pani makhoi silum lum laga lairam mi lum na selai senselak libani pa kaya su makhoi na halai adubo senselak pa asau parai na ban hian kidun pau thama su yauna hau thadna chong senselak laga urung kanglu kimi oi sing thomta tan sa yen hat pugum na halam 사자오 미사고 오이레 땀야텔 콜기 쿤미 싱디 오롱강오기 미오이 망아 다룩디 마코이 아마타나가 마탄드가 바방am 마시기 강오우드나 이타 타제는 ngai 오이드나 마말라이드나 마코이 쿤트라모기 상다 시키부드기 마삭나 땀야텔 콜기 쿤자 아마타 칸누나 라이방 남나드 아샤오 파라이나두나 하우나루바 나이나 마쿠타 라이자바 쿨라이 파이라가니 오롱강오 마솜다 센신나르리바 란다르리바시 khulak pisod sumangairi mapuroi bakarong me thambiramba timenta phajarabado madu paire hairega maya marak aduda sensilaga timenta aduna yung dana hali pauthamai hojik thirak libasi mamangi matamda khulak pina ngang basakpa lawbi daba manam kanba ahladu bani mahana thirak liba kada iset kaya hayuna thengna ba angang nubi al khakna maki makuta pairi ba thangsang aduna tubat kakthalaga hai amuki ku haida ngade tabat mabukka segai ai sekre 마루게 미뉴 칸다 마항나 토할리만 악된 아이코이 부디 간비요 아이코이 야옥샤다 하이나 깨나 카드데 룸르가레 마시요 마코이 마마 마샤니 파 마코이 옴플랍 나 룸마가 마코이 카도 pauthamaide khal ado pauthmai minum sipok trimaki sauraba thangsang adana aina hai tharakpada mama pa mani angang makhoi ongi mang tubat launa kakpa iking na pungsai khangabrado nakoi bu kari ki kanbiwa tholo naril pharabari urung kangum numi asina kokto wai dingide hat kadabani ai mok thamai asaugi pankhai leikile so the langam su adu mangai makhoi su thengna ba hali makhoi na thirak liba sisu pok thamai na thiri bani pa sin mai kai amarom digi koi silaga hat pa yana bani makhoi na tawri urung kangu ki mi oising khawdana tamya thel khogi le horiba masing yandre haidana khalluraga makhoi khar khajikki mathauna maring jalti ubada khangna laktuna leinaba ngamdabadi are ba pochai pore hairaga sena ki basu yaure umanga somda singthak amamna senka nagi basu yaure marak asida ahagi matam oiraba urung kangu ki lusing purel oiriba khura haidana kauribani pa adu si yauram mahak hingore haibagi matagam tamya thel kuladom da onchilaga maya higat ni nok laga khangri dana haida singnaram laga maksu maya marak da sen ba yauk makhoi phaniam ni sin le horiba chen manang hoda matu mamal ison chonba mami na khara pang urung kangu ki mioi singdi pungkhai phadi tumna loina ma khatpan khangrado pungtum ledana enaulanam enok sothe nakoine thengnarabra madugi manu khang algi matam oirabada thengnari taade pauthmai magai khoi sunga saidigi thijabani adu magi leifam makhoi yumni haidna tawrambadu madu leiramdre aina khanbada makhoi kharadi khullasi thatuklaga sena khiramdaba mali ai khoina halakli base phaniambudi yamni haibu masina makhoi urmgang ki mioi subudi nat mamangi matamda makhoi ase khara khajik tangai khoi kullasida yorki batarabasu asi aina chapchana makhoi gi maraktagi nipa ma halam daida dau tawraga hang matamda ai khoina khangringai da lona urung kanglu ki mioi singasi phaniam kullasida pusalakga thamya madunani makhoi masing thingam dange ai khoina thajuru da mongda yamnaga leiram libasi adugi khoina leiriba ai khoi kullasigi nakalla somda anu topna sangkaya su sadun leiribasi 그리 나우나 somna sadok libasiya nana khairi ai kullasi koina chatama tamda masima khoigi lau singu sathabada lainaba sangsaribra ngak pothabagi haiduna khallubani adugadi urum kanglup siboi koi kullasida lakiba makhoi khaktini haiduna mamangi matamda haikiba dai nati kulakpa makhoi urum kangluki mioisi han lautu naraga
ꯂꯩꯕꯁꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯈꯤꯗꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯉꯥꯏ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯥ ꯁꯧꯔꯥꯛꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯃꯨꯛꯀ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏ 30 ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯂꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤꯃꯤꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯤꯔꯣꯡ ꯇꯦꯟꯖꯩꯅ ꯌꯨꯡꯕ ꯇꯤꯃꯤꯟ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯑꯁꯤ-ꯑꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏ 6ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡꯉꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯎꯔꯣꯡ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯤꯄꯤ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯖꯥꯎ ꯃꯤꯖꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯟꯈꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯧꯕꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯣꯟ ꯑꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯅꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯄꯥꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯀꯣꯜ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯥ ꯄꯪꯂꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧ ꯄꯊꯥꯞ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯅꯗꯕ ꯆꯤꯡ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯨꯝꯕꯤꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯊꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯩꯔꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯕ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯒ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯄꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯇꯨꯞꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯈꯤꯁꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗ ꯅꯤꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯏꯆꯟ ꯆꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯋꯥꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣꯅꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯊꯥꯒꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯁꯤ
aduga layoiraba iyasinasu ai hoibu ngakthokpi nipa nongle nungsit asi yamna kalli ai khoina lairiba sidi thangnabo khol laidana yum masina kungna tadana khara khajik safagani sunati yum lantak na tai uwa phauba thukpa yauribaduna ai khoigi maningda hauba wa kaya sunga hak ngasai tu tharaga lehauribaduni asai di kireda yum si humdokhi gadra yamna pakatleda yum sin lairang na saba yum oidi phai madu sunati nipe lairang na tawa yum gumna mong si sakriba nini ay khoigi yum si lairang makna taba na trabasa ado gidi nahak na karigi wakal nungang niban yum masi mabuk mara siya ay khoi na siyam sakibani maduna tonga na thampi hayaga ngasidi nangi na famda karigumba wafam amakak ay haygi nipa ngarang iku inyam makoy hingli layri haybado madugi wazudi puthok pirak laganu ay taba hayba ngamdri ay chaning bana langtak nari isasi ima ipa sakpa makoy anibu uning bana kangaw nari adugi na tininipi ay na haygaduri wasi taro naanway ay na piklingay matamda ay pawa tolenga ay khoy kulasiki mamanga layba nong pok torelda nga phaba isit pasati numito da mapa tolenga mahaka thengnarakiba taukiba singado loinamak liri apisanada madu taro badigi apisana nokli nang si mangaw thikreda ko nipa angang oiringayda nga sai makai tupa isan chan lairamba apisana so mamunok tam na mahak na hairiba liriba wari asida nungayba pokpududa mahaksu wakal khajik nungayra thangramin kopta nong kanna khakpa amuk haurakle nga sai khak libadudi hantak ni hena makol haurakle apisana do laingam ge manakta khangnik naksilaga nipa haina mathanung da sena concept laingam nipi yamna kirabrani nakpo si ay nangi na famda haigedaba wa kaya shulay nong thang mahang nagkupari adu sanggaya sige mapalda mauksa lairimi mahaki kudolgi matong inam pangtaw matawman adu aigi thamoy lakanungda lotuna lairiba nangbu nung sibagi sanga si kariga sulamban ningay layron asnipa matang sida nangsu thamoy kasi petarakana haydana laingamgi matabakta kinnaga tablina tamon thinjay laingamna hay phagina tine aina haybasi nangbu nung sibadi onthokna sillasina haydokmana khajik thamoy nungda lotlaga pumna laybasina onthokna yam kram mapunggi saruk aduni hairaga laingamna pisanabu nungsina napole hairaga akhak araw marak aduda matai muna oibagi nungsi marido thamlam pungsa kharagi matumda apisinado phuk launa hawali ningsa sor hona laingamna nokfet tawna nipi kaydorage nangbo nong khakpasina amuk taping tawri badubo apisanana nipa ay sasi yamna nungangi karino nang nadok nung nanglibadi ngasi numitse afaba numit amani haydana ay nathahaydi ngarangdigi khangong hongna ngasi na mong mataw na among manong pubalaysil kayana may kay salay kangana kulla sida koisil riba umungol gi masak oina saptra kaya tawriba sida nang ay yumbal marip thamba haksang tinaba haybasi ay ayam na pakali nipi nang si ay na maral hong nuna laurabani karigi adum nahak mipay tiribano ha fanungay tan kalakpa punsini nang ay si hausik di haksanga matadatin krabani nipa hayengway imita isa ka to uba fangaklabadi ngasi hangga ay ka tamoy tinana haksanga mata oy kribasigi
masigi phaloy kadori bani nipa nipi onthokpanida nipi gi thangoi angangi wakhal gumbani haina bada sumli kari gi nangli bano se madudi thoina batoko mapu mahakna sanbiduna nahaki khoiji khada mitam mihul yauna aigi sadarap pinabiba oiba tarapati mau salai mi mahakna su khangsaro lengli pali mahakna su tahausan koyum pum namang nakinaba amai silat chatpa thoi bai pa mai ba tolengi macha lai bungamba laingamba aini madugumna mahak se oi sano hai laingam na masil thukna hai matam masil akhak araw galoina rong hai na makoi khulla sigi mafum kayada ngarangum na braja kaya tai uja urel kharak hauri badusu braja na loina matang sida hai thakri mamang matamda uja urel kaya horamudu laingam hoina kaktat ki badigi kharak haji hauri badusu khudak sida loina kakthar matam sida laingam na mafam sana mapa mai ba tolen gi khudai khwangse maset pirakna mahaknam marai ma pa ki bado kidana mafam sana thamliba sagai thakla tingthuklaga thamlibado khanghaudana karigumba nungsit chaumsu amata sangna laimai thakta sagai dudagi tharo maro on tharega taraklaga laimai phain tinglaga laikri koi ka sigi mayai makna thamliba sagai mathak adudani ko karigumba aruba pol ama thamba tarabati mamangai digi hauna mapa tolen sumangai laingam sumangai sagai thakta siana thamba haiba simadi makhoi gi haina serpan mazumang ni tawri nipa yengo nangi paba tolena khudhol tambiramba khudai khwangset machet nangi narayong pa lana kokset mani yeli basi karigum matanan gum na mga langna malim lay mai da tari ka sige kayay magtada nay di wakhal ba oiro dita ha yengo ni kaya da phajakraba ni yengo ni mahang na tari ba maphamsi ngan ai ge kokset machi sidek lanthuruk liba mangang uri ba si ngoni haida makhoi ari da momon noknari matam dili palaitna seti sana khuladudi akha raw kuna thankri makhoi na khangda bagi wani makhoi khulla sida amam mana langoi san nongbu balai sil na khudum san akha raw braja kaya tarak liba sidi hau salairi me mahaki umdam ba khaktanat mi fata pari gi thawai mi madugi matik mayai kaya susun tillaradun tauge yauna sana kullasida tawrokliba asingba tanja ngaina sana kullasida lanchingga da bagi landaga da bagi loksap aduda phengnu lairaban lai parigi haksang aduda mi fatta parigi thawai mirul song selaga lai paribu bapum hingo ile nang aina hairi base namon sengne yagadra yaroidra adubu mahang yaroi gi haiba sungamdre lai parido mi fata pari gi thawai mirel hantakti mapanga yamna kan khabanina ma ki haksang da busong silabati mi fata pari gi thawai mirel na khan bo khal to makhan mahang ngang bo ngang ado ngang lai konjel amatta makoi ani bi oi ba konjel da laingam bo hat pa masi ai khoi amatta ngai ro pandamni ngasi gi namit laingam loi sen ngani sana khol utki ma bai onan ngani ai saktabam ai gi sanafam sana khul mamangi matawum na halak hangani ngasi gi namit ta moi ba toleng ni masa laingam gi lore kak turo hat kani kan no sing sigi sing sana pomno maki konjel tanin sana khul phawbudi mikup asida makoina hairi ba lauri basi tahallarati nung sana ga hai tharaka matam ni mai kai amarom duna amu kamdori puren khulani pukau khulamadi purel khul ani ge lona ko lairi ba lamhang labuk kaya do madudani ko makhoin lai thauri de tingthok le hairega khulla sigi ahal oirabani pan sing aduna paukak pizun khula ka manina lising oina lang lol manga sai ayu genda ngen badigi nganta na hogole hairega haurabani maninya dun mami to hairap lai thokna pukau khulla sida mi hak lai tadani yeng maki mai thongda karigumba akibagi mai thonga matari bado makhoi khullasi gi ahal oinaba manga khura haidun makhoi sumangdam numidang khuding mai tekpa lakpa da yauriba ahal lamana sum ibungo khulakpa lang loli basitang athu matamda loisile hairaga
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯨꯡꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏ ngasi phawa ai isada akiba kaino khanglaktribasi mahakni hek miramlena sida saphong lakhiba matam sidagi akiba haibaduma aigi phamda laikri khanghodan nongma kana khibadagi sau sanglaba hingsaba amagi saktam gum chaukhiba ahan badidi tayong miyoiba aiga ire manana wanglam libani aiga bau samayung yanharam libani adabu matamadu da hingsaba mogum chaukhlabasu hantak amuk saphong laklabadi kayamuk yamna mahaki phibam murti se saurakadama aikhoina semliba lai thori gi lang asina maku apha punaba ngamgaduri barani masini aigi akiba wakhal hairagadi khura ibongo nahakna haibadagi nahakna libadagi masigi ori asigi maramda na khura ai khoisu khangmani tasing mamangi matamda aikoina piklingaida ipa ipu singna warida karida phungada phamna phungana ta leina wari libada adumakti yaw khoina phunga wari ni haidan khanduk nongmada fawba sengba leirangmani masigi wakhal ning singluba tawdi adu nahak ni hena na khura ai khoidagi lamit tumi singba aruba posa khangba hendun nahang lamjingduna purkle adubu aikhoina pikningaida ipa ipu singna lebiramba wari da tabadiri masigi lai thoriya sinabu phagi yauna phagraba langmu sangna ukhrabadi kanagi hingsa yai tambada nati khoyum lai tamchi khraba mahak phauba phaduna thamma ngammi haidan hai langna suwari ya tarini tamchiraba khoyum lai oiraba su nga fawda sisinaba luna ukhraba tarabadi khoyum lai oirabasu maki matik miyai sammi haibado madugumna masigi lai thaurin saba lang asisu matik miyai yauri banini matam masi makana pukmen pawmina rengida pukaw khulla somdigi surungadugi manungdagi awba khonchela mukasu tahalaklam mani masado afinga fai oina hai fetang yingto pukaw khulla som chaurba surungadudagi mathak asomda surung nungdudagi maiku rang kaphalak libadu ure makhoi atai ni pa singa da seloi nam u kari matau no siri sung soi na saphong laklagan haina khanan manina nahasha yamna thuna lang si saba loisin na tau gadaban kanana khangani hauji ko horal saphong lakani khangma ngammanati lang si ai khoina phauduna makhak pu khudum chalo ba haibasina khwaidigi safara gadaban karigumba mang saphong lakpana hanthi batarabadi ikhoina leijariba thoriya sina sana lang thakna maku phaba haibasi aruba phimam amadi oigidoribadi madumakna haujik khudak asimak lang asi ikhoina mangam chana saba hausalasi asumna haibadigi makhoi pungni wakal pulak jongsin ahal singadun asumna lolo sau sanglabadun ayamuk yamna saurangwadaba mak hana surungadu da changringe matamda sau sangbadudagi saruk amai henkatna sauraklaba tarasu phaba punma ngamnaba thauri konadrabasu thauri amana samba yanaba niyom kayasu ta lang asukki matik sau sang makhoigi puren kholgi khunjilladudagi sarakpana langasi pukaw kholgi khunjinmakti yawdi pukaw khol puren khol anigi karka lairib labuk lamang sisu onthokna sangkraba onthokna pak saukraba labuk lamang asi saruk tang khayamani lang sina kankraba adubu mathawna fai maring jalai makoi leijaban nipa ahal angang khak loina thoraklaga lang sabasi da mateng pangli ngasimak loiba ngamgadaba lang dinati matam di adumak hausin khibana numidang wairamgi matam oisilakli mai kaya maromna kam dauriba mayom biyedo ma ngasi su mapa tolen gi manak mama lusi gi manak leiri mak wakhal no ungdun leiri mapa tolen si kam dau na han gi pir masida hanjelak bang ngamgada bano haida mahakna maring jel fudoktuna matungi kangwon phak lubra haibu niyom kangwon khangna phak lobogi siram gada bagi mamit asi khambi maina sak tektuna maital on sigada bagi khachik tangai adu madudagi di mama lusi na marayok leibna kanbari ngamjahori maduna matamgi kangon haiba laigi lairik asi sisinaduna
Amuk Shumahang, Ying Badi Pok, Lucy Amadi, Sing on Langlena, Mafamda, Larty and Tawai Pudol Sing, Sanako Numasi, Tan Hor. Chazi sing the suit sang silak laga, Makoi, Unpam oi, Mafama the Sanglaga, Kulaga, Sanako Numasin. Chaur Umaibi, Isago Ladu Kakani, Mapala Dom the lady. Mayom Biasinasu, Isago la Sanako Musida, Sang Payabagi Ayabu the Pibu, Sangalasi Haiba Wa, Osi Pau Pondo Tavan, Makoina do Madugi Wakal Kaludi. Lucy sing a city, Wakal Karakazi Manguna Labadigi, Yang Topum Tor, Maram di Masa, Mayom Biasi, Maki Manaka Labor Sidigi, Wakal Karakazikin Mayaban, Mapuriva Tolenasin, Ningsha Sorga Holakana, Ahimba Amagum or Pasidagi, he and White Tuplipati. Numidang when Matam or Silapada, Mayom Yashina, Wakal the Punkandakal, Masil the Shotam the Shore. Shumnasum Haying Waibo Lake Regatrani, Masidi Oitoktabani. Karigumba, Manama sing a same hidak lang taka later minus Tamtina Saki wagi song Savansi the Taina. Hani Piam the Hanjila Pangamgadaba, hidak lang taka di Layroidra. I quite Tamya till cool the Manama sing the hidak lang taxiam bahib, Ahogaya Shule Hoi. Masiv, I imada, I regatam laga yeng la sirani. I nas hagon yimating a Tamya till cool Saluraga. Manama singidak siem haibam, amaiba amakauraga, yeng labadi. Adu wakal da amukasu, oiroida haidun kanjay. Matamasi the kanguda, Makoi the labor sauraba, Sana kunung, singdomasi a koi with a sari basi. Karigumba, Maisi and Inkaida Kadabima, Craig Haiden, a home of Kolama Kaktai. Karum the Hypetsi. Kanguda. Mayom is in a ying of Matamda. Macoing a lady was Sanakunungi. Kakan Kaka lady was single. Thread long a Paglamado. Mai select the boy. Madu over the Mayombi. Kang Preka, Mang the Kang Manati. Sing a Shitamapato Lenbo. Yakai Hypogimatic me and a Puchin with a Surungum. Sing Nungas on the Huchin behind. Lucina di Madu over the Toram Livacado Taduk Laga. Inao. Sanago no si. We na sang na saloidori. Nahan tau kriba mong duna. Ay na sing na duna lahiraban. Saur bu upan bi oira ba sumanong hud na tin na sasilak labada. Upan bi do karam na punsi na hinggan. Dugum labani ay koy sanako no. Haydang. Mapisa dum tan. Kapahori. Lucido. Sing manulang lena. Ise. Adugi mag isya na nung sa TV iba karigino, nanawlay di ba sidi? Aduga ay ko'y ikotasu, may siyaw kujay mahagsu irataw ni na tamli. Pum na mag-asihanagum na hansilak pangambasu oy sano. May siyaw kujay mahagsu lay di ba sidi? May siyaw kujay mahaki mateng na ay ko'y sanako ng amakok sadok lang aloy di na. Hayda, jung manulang len sina. Masiya siyo, wakal tayang na bahay na tiyamchay. Matamasi kanguda, Mayombi the Mapagi Sakamadu the Munne and Wakal Kalingada, Amukasu, Maktum the Mang Bahai with oil. Maki Nakala Shomdi, Mapatolena. Bema Sat Hoibe, Heinergon. Patling took over the Mapatol and the Sang the Leblam. Sat Hoibe, Nang Lap Ibra. Ipadi Wari the go. Masiling silingamda siap upsip ngamda ataba mafam masida utup kum na tado na layba nang buyeng mangam libra ipagi na hakna karigom makaradi tawra uisat hoibi ipayam na wari taybangi silam sintak kadaba kaya layri napagi punsi sengsel na loy tingay panglam kadaba sinta kaya sulayri sat hoibi ayraga tolengi saktam do mamitigi mapitar Mayombi, Baba hiding a go. Mamang the lamb do amo, pat long monk. Lucia Madi, sing manu langling on Tolagi. Masano pi Mayombi si, Karino Tori was Sibo high. Matamasida Kangoda, non should my gay ashomdi, no make come the lang lava. Yakai haiba high livadugi, matik ni I do put up a karakazika hormedo. Yakai haibaki matik ni I, Fudok Bahora Comatando.
amai ba tole na pairam ba timenta matik mi ai lei ra ba do tangkhai ta na tik laga tolen masa ma ka loina na singnung manung udu da surungum huchali ba du ta tu na lai madusu mangalang tik lang ai ya kai hai ba gi matik mi ai si karam tawra khodri ba miram le na si nangra na ba nongsabi thopugum na nongsu mai kai ya som da atia da ngang sangang ni hekta sandok pa horak yairam lengi amai ba tole nongsu mai kai ya som ni yeng khang na no miram le na situng ga dawri yairam lengum on ga dawri ha ai na ningja ba mahak thung ma ngam dra ba su ai mak yaw na tum na miram le na se mang khra ba su ai pe lagani ha ai na no midang ni matam yor labada mai kay amarom na kamdawri ba sana kol si hausik thi nong taramba akha raw nu sitel loina rambado midang ni matam sida pum nam ado pungle sap lem na phakri hamai ba toleng ni masal lai ngam mahaki nupi na sak thongi ba du yeng na phunga nak aduda ma kaunga phak macha ma thari haire ka phamli nipa ngasidi kari hinsang thongsige nipi kari ensang bu lei bageni nahak ngasi su ensang maludre ngarang su maludre karam kan de hek lu bagi ensang lei bageni nipa naha nongma aina phunin khara mallu bagi lei masa ka su tawdrida khara khaji khuitha bagi wani adudi madu ko iron salodana yelang di lei tarabara yelang su lei nipa yelang ama samthong thong lo hawbani da maduso sarasi hayeng ayok tine ai khoi gi makha thangba ikola sumda piru khara hawre badu madu bu malle hairaga piru khangsu tausi nongshina muk taraktraga hoi nipa aduna pharani adu matamasida laingam nonga lek phibasida mahatuminna yum masida lainingri nipi naksak adu loisilamu ai mapala somda thukloki karigenu nipa mapal thokpigenu nongdusu akiba fangna taram laga lepki badangai kari maram gidamaktano era kari su tawroini kiganuni nahaki thonga da badamak thong ai thonga yauga banati mapala somnani ai mamang thonga dom hang thok lai da thokre somang thelongdo hekta lai khom thok magai pungloi loya makoi in kholda usaw sa kaya puklaga tarakhi bagi pungsai sai laga sulai nong na hang khrabada thabal gi mangal thokla pada uraban lai yang mai su wasani ko ngarang bigi horok liban si matamashi lai ngang gi masa khangawdana tu songki mangol masi se lep nong su mai ke somdi mahaki maming sibo kauna mahak pu solak pagi makhol mahaki na pasida singya ina tai awang thangma yana kha simna thuk laga yana kha masi du lep laga mamai nong su ko laga mahak yen nong su mai ge somdigi laingam khayuna shaw nangang laga laingam masibo singna laibagi mami do mahang upafang matamasi de khangau dra mangol dagi apisnana nipa karai da lai ribanu nangbo nang di thorak labra ai sida lai la onipa ata na thokraga no ai thanda laiba ki jaye hera ni pi nang na maro dama hain imung da sangli thongge porol che na lonsi mahang na sukha yom masida laining thau lai marembi kausenna thawai hapna lai tibana maram mahagi no pi asi imung masida laibada akiba pokli bani haibado hayum sida ba on thokpani da yom sinang ngam lai koini khak laibada se thonga sida dum phamlage ko ensang do khara thuna oisalo ai sak oi lam laban hayan matai mana odo ingna sikna laya mai kaya somdei hausik lok sap lokhud dagi sapong bahor bedo ni fata pari gi thawai mire lamadi lai pari makhoi ani amat oina punsilaga ngarang ngang jingka se thak ni pani lok sap tu dagi makhoi ani na tholak pada use oya shamu lamsa sing amadi atopa sa kai kaya lai rambado hau than na chi makhoi ani sapong lak pu matamda
hang khang na nokli sing sana po masisin batung na kon tangye na tai lai ngam su ma ki makok te yet kadaba marai wang pa la na ki kadaba mapa to le na pinabina ma possa kado hausik phawa ki di sagai mathak adu da amuk thangka laga thangkraban ma ki wakhal la sid anam aha su na madu pom na makau thok pa hai badu oilri yum masidigi mapal thok ma tam da oina ma ki marai wang pa la na siragi haiden khan ki badu na matam di adumak leya palay na haujan kri makoy anisu sak tok le haire potha na magida magta simsara apisuna nang mai di haidana mayai ka du su thawmaya makak tha makoy na tumpham ipam oiriba lai ka oigadori basu du thali haire nipa ngasidi ai isa se irum lumde nahak na matay thangani khanbada aduna nahak manung thanglo ai na matay thanglagi herani pi tahoy da bawa ngang ni ima na pungay ta sirakri maki no pina manung thang na maki mapuro iba na matay thang na tumna ba ngakani aibu punsi ti na ba na masu na ba tabak tawri ba kari ni pi hadu ginati ni pa aina nahakasip isa magsakna matay thang na mamasak na hipadori ba ni ngasidi ay gipukning wakhala si irum lumdi hay ba ni pa nang bo unthok panida ni pi nang si phari phari hoil ki khangi kai na di tawra kanu ko kasu tawroi tumlo ai na ngasi di matai thang lagi apisna ne hek ngam na apisna do oina matai thang lai ngam na manung thang lagi he makhoi na lon salam la mamang thong do mahak wakhal oi da lon salam da bagi mong da apisna do mangak thangka thangka tan hanjin dan sti amuk amuk su kai dawro kada ba khai na su khali maram irai lei da kai maki no pisida masada samil sakina khara di piri laingam sikari gumba khara thokadori haidan laingam masana di khangjabanati ngarang ngarang ngang hekta amamba mai khuai manil wai kaya khona amba loksap ki amamba pum na makhona lai pari amadi mi fata pari ki thawai mi rel do pai le lakli do tamya thel kho yoksilakli खुल्लादुगी अकोइबदा सिनबा थुंगना यें फत्रबा थवाई मिरेल चंगलाबा लाई परि ममित्ता ओरिबसी लायोइरबा इ सिंगसे ngang langthik langna oi matik mayai laiba इ ni haibado mangba khangli aha matik mayai lairaba layoiraba इ ngasiri yengba taredana ha kanna nokle haire makoi khullasi ki akoibada ngarang hauriba upal masamaril nuksino humdoki badagi tekraba singado hekta u singado phuk tan matanta ahinga sida bom haidana tobani aki tamnarai kaya piri maning mayada upal singado su hekta shuru naina kha awang haina agak pa aki bagi mong amada tamnai api sanad su madu fum namakto hairap tarum tawna magdu tum thakri laingam su tum thakri makoi maningda hauriba upal singado pre haina nuksina kaya humdo kidana tu thakibado nuksina tu hauda ba singal saloina nang khaira tu thala makoi wapal lasi nang khaira phausil pai silak lido makoi yum masigi mai kai dam mi fata pari gi thawai mi real dun lusing moi lai pari do mamit khan amai ba tolen hoi maninga sum nigi mayum masidi yen